kunjamasipktasa. Arunak liyt'apxañäni. Romanos capítulo 3, Romanos capítulo 3, verso 19. Yatiraktanwa, leyixa khitinakatixa uka leyinkapki ukanakaruwa parli, taqpachani amuyasipxañapataki. Ukhamata taqi jakir jaqinakaxa Diosan maldicionaparu puriñapataki. Chiqpachansa janiw khitisa uka leyirjama sarnaqatap laykuxa Diosana nayraqatapan katuqatäkaniti. Uka leyisti jiwasanakan juchanïtasa uñt'ayañatakikiwa. Ukampis jichhaxa leyixa maysar apanukusaxa yattanwa kunjamatixa Diosax jiwasanakarux aski jaqita katuqki ukxa. Ukatsti yatisiwa leyina yatichatap tuqi, ukhamaraki profetanak tuqi. Diosaxa kunjamatixa jiwasanakarux aski jaqita katuqkistaspana, ukaxa Jesucristo iyawsatas laykukiwa, janirakiwa yaqhañaxa utjkiti. Ukatsti taqini jucha luratap laykusti Diosampi janiw katuqatäpkiti. Ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuqwa jiwasanakarux qhispiyarakistu. Chiqpachansa jaqinakaxa wal asxarapxixa infiernur sarañxa. Evangelio yatirinakaxa, janiw juchax utjañapaxiti sapxixaya. Qillqatanxa, wali suma muspkañarakiw. Jiwasanxa, kunjamatsa juchax apanuksnaxa. Kunjams Tatitun nayraqatapanxa jiwasaxa jikxatasnaxa, jupar kusisïsnaxa. Jumanakaxa akaru purt'anipta tantachastanwa, iyawsañampi jumanaka purinwaptax. Janiw utjkitini maynis jan juch luririx. Chiqpachansa. Khitisa alaxpachar sarani, khitirakis infiernur sarani. Kunapachati juch lurtan ukaxa. Yaqhipaxa, Tatitur sarkasaxa, juch lurapxi, ukatx preocupasipxiwa. Qillqatan jiwasaruxa, jiwas arxayistuwa nayraqataxa. Jucha jan luraña, payïrinsti Jesucristo uñstani. Jiwasaruxa parlxayistu Jesucristoxa kunjams jiwasanak juchanakas nayraqatan uskt'asi. Khitis jumanakaxa jan juch lurapktaxa, taqixay juch lurtanxa. Yaqhipanakax juch luri y concienciapaxa juch lurtax sas juchanchiskakiw jupapacha. Biblianxa sarakiwa. Juchxa lurtanwa, chiqapini jan wali luräwinakas utjiwa. Ukatsti taqini jucha luratap laykus Diosampi janiw katuqatäpkiti sipi. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqi jiwasanakaru qhispiyarakistu. Akanxa wali sum amuyt'añjamawa. Chiqpachansa, juchxa luraskapuntanwa. Janiwa, janitixa jiwasax taqiw juch lurtanxa. Uka jucha tuqitxa, Dios. Jesucristoxa jiwasan juchanakasat cruzana wilap wartasiwayi. Taqi juchanakwa q'umacht'awaxistu y p'amp'acht'awaxarakistu. Ukat si taqi jucha luratapa laykusti Diosampix janiw katuqatipkiti sixaya. Ukampisa Diosaxa jupana jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqi jiwasanakaru qhispiyarakistu, siwa arunakapanxa. Kunapachatix liyt'atän aka arunakxa, aka arunakapaxa jiwasaruxa, janiw juchanïxapta, jucha luratam laykuxa apanukutäptawa sipï. Inaki jiwasaxa q'umacht'atäxtanxa, inaki jani kuna ch'amsa tuktant jiwasaxa. Nax hora piadosa ukaru purt'irït yaqha iglesiana. Mä iglesianwa. Wali thayiripï ukatxa pisupas, suma tableataskänwa. Ukatxa awkixa siri jan saramti thayampipaskayasita siritunarux. Nayaxa wal munirïtxa alwat saraña. Ukanxa arunak ist'aña, oraña. Oración tukt'ayxatatxa, taqiniw mistsuwayxapxäna, nayaxa Tatituru oración orantaskirïtxa. Nayatixa juchanak lurta uka ist'apchitaspänxay sasa, sapitaki parlaskirït, mayat may arsurïtxa Tatituru jucha luratanakax. Ukapachaw nayaxa juchat p'amp'acht'ita saw Tatitur achikt'irïta. Ukatxa Biblia liyt'asa, liyt'asaxa. Mä pastorax kuns luraspax, arunak wal liyiñapax, may kuti, pay kuti, kims kuti, walpun liyt'irïtxa. Ukatxa primer liyt'asax jani sum entiendirïkt, pay kims pus liyt'xtaxa, amuyt'ata. Ukat si taqini jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpktati sasaw uk jikxatxa. 3:23 ukanxa. Ukharuk tukuyaspänxa, wali llakiskañaspawa. 24nxa, ukampis Diosaxa, jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasanakaru qhispiyarakistu, si. Ina ch'usataki sixaya. Munasiñapampi, ina ch'usataki, munasiñap tuqikiw jiwasaruxa katuqistuxa. Jupaxa cruzan jiwawayi, p'amp'achawayistu, wila puertasiwayi, perdonawayistu, q'umacht'awayistu. Janiw maynixa arrepientisi uka tuqitix p'amp'achatäkix, jan ukasti Tatit Jesusawa uka obra lurawayi. Tatitun waxt'äwip tuqi, ina ch'usaktaki, ukataw jupax sistuxa, q'umaxtaw, aski justo jaqixtaw sistu ukar jiwasarux. Jiwasaxa Tatit tuqiw jiwasaxa justificatäxta. Juch luratas laykuxa, jiwasaxa t'unjaw katuqañasänwa. Mä juch lurtaxa, taqini juch lurapxi, ukat mä juchararakïtawa. Ukat taqin jucha luratap laykus Diosampix janiw katuqatäpkiti sixaya. Tatitun waxt'äwip tuqiw jiwasaxa p'amp'achatäxtanxa, ukampisa jupa jach'a munasiñapan ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasanakaru qhispiyarakistu, sarakipï arunakapanxa. Nayaxa ukham jucha tuqxa p'amp'achistu, kunjamats q'umachataxta, ukxa nayax pay kutisa maranx parlapunti juk'ampi todavía. Jaqinakax uk ist'asax jachapxiwa. Janiw alaxpacharux makhatksnati, ukham juchararäsksnaxa. Ukatxa mayjt'asipxi, lup'ipxi, llakisipxi, jachapxi, jach'at arnaqasipxi, juchararät sasina. Nayaxa wal Dios pagar Tatiturux, kuna ratutixa nayax Biblia liytawayt, colegio saraskayät ukax. May kuti, pay kuti, kims kuti, pus kuti, 10, 20, Ukhama liyiwayta, ukham liyikas liyikasaxa. Kunsisa qillqatanxa. Juchata parlxayistu. Tatitu jutataynawa. Jupaxa juchanakas laykuwa cruzan jiwawayi. Jupaxa uka cruzan jiwawipampiwa juchatxa p'amp'acht'awayxitu, ukhamaw Biblian uñacht'ayistu. Romanos 3:19. Yatiraktanwa leyixa khitinakatixa uka leyinkapki ukanakaruwa parli. Taqpachani amuykipasipxañapataki, amuyt'asipxañapataki. Ukhamata taqi jakir jaqinakaxa Diosana maldicionapar puriñapataki. Taqiniwa jiwasaxa juchararatanxa. Jiwasaxa, ukham juch luritas laykuxa, infiernor sarañakiw wakt'xistaspanxa. Tatitumpi parltana, ortana, ortana. Romanos 3:19, yatiraktanwa, leyixa khitinakatixa uka leyinkapki ukanakaruwa parli. Taqpachana amuyasipxañapataki. Ukhamata taqi jakir jaqinakaxa, Diosan maldicionapa puriñapataki. Chiqpachansa, janiw khitisa uka leyirjama sarnaqatap laykuxa, Diosana nayraqatapan katuqatäpkiti. Uka leyisti jiwasanakan juchanïtas uñt'ayañatakikiwa. Ukaxa Tatitun obrapanxa, jiwasaxa, chiqasa Cristo tuqiw jiwasax justo jaqinak tukt'atan juchanakxa q'al p'amp'acht'awayxistu. Uka k'arisiña, jan wali parlaña. Nayaxa ukan liyt'asaxa nax amuyt'awayxtwa. Ukanxa jiwasa, ukampis jichhaxa, leyixa maysar apanukusaxa, yattanwa, kunjamatixa Diosaxa jiwasanakaru aski jaqita katuqkistu ukxa, ukatsti yatiraktanwa, leyina yatichäwipxa tuqi, ukhamaraki profetanak tuqi. Diosax kunjamatixa jiwasanakarux aski jaqita katuqkistaspana ukaxa, Jesucristoru iyawsatas laykukiwa. Janirakiw yaqhax utjkiti. Ukatsti taqini jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti sipi, arunakanxa. 24nxa, ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuqi jiwasanakaru qhispiyarakistu. Jesucristo tuqiw qhispiyistu jiwasaruxa. A ver, amparaytapxam khitinakas jan juch luraptax, taqiw juch lurtan janicha. Jiwasax t'unjatäñasänwa. Romanos 3:21nxa, ukampis jichhaxa, chiqpachansa janiw khitisa uka leyinjama sarnaqatap laykuxa Diosana nayraqatapan katuqatäpkaniti. Uka leyisti jiwasanakar juchanitas uñt'ayañatakikiwa. 21nxa, ukampis jichhaxa, leyix maysar apanukusaxa, yattanwa kunjamatixa Diosaxa jiwasanakar aski jaqita katuqkistu ukxa. Ukatsti yatiraktanwa leyina yatichäwip tuqiwa ukhamaraki profetanak tuqi. Diosax kunjamatixa jiwasanakarux aski jaqita katuqkistaspana ukaxa, Jesucristo iyawsat laykukiwa, janirakiwa yaqhañas utjkiti. Ukats taqini jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti. 24. Ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqi jiwasanakaru qhispiyarakistu. Jesucristo tuqi jupax katuqistu, qhispiyarakistu. Wali suma amuyt'kañaxaya, Biblian qillqataxa. Yaqhipax sapxiwa, wali jucharat infiernorak sarchï sapxiwa aka 23 awkitanxa. Ina ch'usatak jiwasar waxt'äwip tuqi jiwasaruxa q'umachiwayxistu, qhispiyawayxistu, Jesucristo tuqi. Ukhama arunakanxa yaticht'isti jiwasarux, ukhama arunakanxa. Akanxa juchamaxa q'umachatäxtawa sistu, jariqatäxtawa sistu jiwasarux. Jesucristo tuqi jiwasarux. Jiwasa t'unjatañasänwa juchanakas layku. Jesucristo jiwawayatän cruzana. Taqi maldición katuqañasaka uk q'alak apaqawayistu. Jupawa t'aqhisiwa jiwas lanti. Amén. Jiwasanakaxa mä phisqa tunk juchaniskañänis ukat juk'ampisa, Tatit Jesusaxa cruzan jiwasaxa taqpach jariqawayxistu uka juchanakxa, ukaru iyawsañas jiwasaxa, ukaru fe uskt'añasa. Qawqha waranqa waranqaskpansa jucha luratamaxa, Tatitux aka uraq jutasaxa, jiwasarux uka juchata irpsurim puriniwataynaxa. Tatit Jesusaxa jiwawaykiya cruzan ch'akkatataxa. Taqi llakisiña t'aqhisiña juchanakax utjkistanxa, uk apxarawayi. Amén. Amuyt'aptati. Janiw utjkiti ni khitis jan juch luririx. Janiw juch jaraqkistaspati. Yaqhipanakaxa janiw infierno sarañ munkit, pero wal llakisipxi. Ukatxa, ukat Biblia jupanakax liyt'apxixa, aka Romanos capítulo 3, 23 y 24, ukan liyt'apxixa, amuyt'asxapxarakiw. Tatituwa jiwäwipampi q'umacht'awayxistu, jariqt'awayxistu, p'amp'achawayxistu juchanakasxa. Ina ch'usaki, mä waxt'äw tuqi, justo jaqinak tukt'awayxistu. Janiw kuna jan walina, wali jan walinaksa lurtan, pero janiw ukat jiwasaxa wal ch'am tuktanti juchat p'amp'achayasiñatakixa. Juchanakax jiwasarux q'al jariqxistuxa, janiw ukaxa cubrkistut ni mä dólar, ni 5000 dólar, ni mä centavo jan cubrkistut, como waxt'äwi tuqi, q'uma tukt'ayawaxistuxa, ukham Biblia qillqatawa. Jani sum uñt'apkixa. Inasa jupanakaxa liyt'apkchit ukat wali juchanjam amuyasipkchi. Biblianxa. Janiw nayatixa parlañaxaki. Tatit Jesús, Tatitun Diosana wawapaw Tatit Jesusaxa. Jupawa jucha lurawayktan ukatxa apxarawayi. Jiwatapampisti kunas kamachatayna. Uksupar jupan juchanakapxa q'umacht'awaxataynawa. Jumanakasa Tatitun munasiñankapxaraktawa. Ukatxa juman juchap layku jiwawarakiwa. Jumanak taypinwa. Janiw utjkiti ni khitisa jan juch luririxa. Taqiw juchxa lurawapxi, taqi, taqipuni. Uka waxt'äwisti, uka pagaña ukasti, Tatit Jesusaw pagawayi, jiwasaruxa wali aski q'uma justo jaqi tukt'awayistu. Ukatsti taqini jucha luratap laykusti Diosampi janiw katuqatäpkiti, sarakipï qillqatanxa. Romanos capítulo 3, 19, ukanxa. Yatiraktam leyixa khitinakatixa uka leyinkapki ukanakaruwa parli. Taqpachana amuykipapxañapataki. Ukhamata taqi jakir jaqinakaxa Diosana maldicionap puriñapataki sarakipï. Ukatxa, leyixa jiwasaruxa uñacht'ayistuwa, juchanakasa. Uka yatichañatakiwa, kunas jan waliki, walik uk yatichañataki leyix utjatayna. Ley tuqixa k'aristan, lunthatastan, juch lurtan ukaxa, leyenxa, akatx chi jan ley utji ukax janiw uka juchanakax utjxiti. Maynixa lunthatasiwa, janiw ukatxa, maynix juch luri ukaxa, mä leyiw utjki jupaxa castigiwa. 3:21, ukan ukax parlxa, ukatxa, Ukampis jichhaxa ley maysar apanukusaxa, yattanwa kunjamatixi Diosax jiwasanakarux aski jaqit katuqkistu ukxa, ukat yatisiwa, taqini yatiyäwip tuqi, ukhamaraki profetanak tuqi sarakipi. Ukatsti taqini jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti, ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqi jiwasanakar qhispiyarakistu, sarakiw arunakapanxa. Qillqatan ukhamaxay parlxistuxa. Khitirusi, jiwasanakaru, juchararanakaru. Ukatxa jucha luratap laykuxa, Diosatxa apanukutäpxiwa siwa. Diosampix janiw katuqatäpkiti sipi. Ina ch'usatakwa jiwasaruxa katuqxistu. Ukampis Diosan jupa jach'a munasiñapana. Munasiñap laykux ina ch'usatak jiwasarux katuqxistutu. Jesucristo tuq jiwasanakarux qhispiyarakistuxa. Tatit Jesusawa qhispiyirisaxa. Q'umachawaxistu, perdont'awaxistu, jaraqt'awaxistu Tatit Jesús. Tatitun waxt'äwip tuqi ina ch'usaki. Jan kuna masintapagasa. Jiwasax justificatäxtan, justo jaqïxtanwa. Janirak arunak yatkayät ukaxa, nay jaqina achunakap manq'sunirït manzana, kaki, ukanak, jan walinakpin lurayätxa. Iglesiax sarirït ukaxa, ukaxa chuymaxaru qhiparan uka lurataxaxa, concienciaxax wal juchanchitana, manzan manq'asaxa, ukatxa walipiniw hasta lunthatasta, lunthatchi infiernoru saraxa, ukhama p'iqixarux wal jutirïnxa. Ukhama tormenta, mä wali t'aqhisiytanxa. Chiqasa uka juchanak luraskapuntwa. Nayax infiernoru sarañaxapuniwa, Diosax narux juzguitaspa ukax, ukatxa nax Biblia wal liytxa. Génesis, Éxodo, Levítico, Números, walpin nax liyiriyätxa. Ukat pasakiptayt, pasakiptayt ukhama. Ukatxa, maykut, ukatxa, ukampis Diosa, ukatsti taqin juch luratap laykuxa Diosamp janiw katuqatäpktati sänwa uk jikxat nayaxa. Ukatxa, ukampis Diosax jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatak katuqistu. Jesucristo tuq jiwasanakaru qhispiyarakistu. Sixaya, jupaxa Tatit Jesusaw jiwayatana jiwas lanti. Jupax jiwawayi, wila puertawayi, cruzana, ina ch'usatakwa p'amp'acht'awaxistu juchanakasxa. Ukatxa justo jaqinak tukt'ayawaxistuxa. Janich ch'amanipkayäta. Biblianx wali suma qillqatanaka utji. Akat juk'amp sumaxa utjiti. Ajá, nanakaxa. Jan juchanip ukanakaxa. Janiw jupanakaxa ukxa ist'apkaspat jan juchani, ni mä jisk'a juchani. Ni ukhamäkiti. Taqiniwa jan walinak lurtanxa. Juch luraraktanxa. Iglesia sartan ukaxa ofrenda aptan. Nayax wali pobreyät, jani qullqinikayäti. 10 centavos, ukhamak nayaxa ofrendax iskuyätxa. Tatitur sayätxa, Tatitu sasirita. Janiw nayax qullqinïkti, ukhamak churäma sasaw sirït. Ukat jaqin achunakap manq'suskayätxa. Chiqansa ukhamaw jikxatasixa. Kunapachatï iglesia sariritxa. Nayaxa amigonakampi camponak sarirït jaqin achunakap manq'suri. Ukatxa jila wali sumitaw quqanakan jilsux. Tatituru wal iyawsayätxa, ukatxa, uka achunakxa, jaqin achunakapänwa, ukatxa asxarasa nayax mantiriyätxa, janiw taqatirikni maysa. Janiw t'ijtañjamäkänti. Nayax juchararat amuyasxayätwa, ukatxa Bibliata liyäta. Ukham Bibliakasaxa, Romanos qillqatanxa, ukat taqini jucha luratap laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkit saxaya. Ukampis Diosaxa, jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuqi, jiwasaru qhispiyistu, uka arunak jikxatxa. Khitis uk satayna, Diosawa uk arsuna. Uksupar jumaxa juch lurtawa. Tatit Jesusaxa cruzan jiwawayi, juman juchamaxa jariqataxiwa situnaruxa. Na justo jaqixtaw, justowa jan juchan jaqixa. Jani, ukat vueltat juchar jalt'xarakiyätwa. Ukatxa nayaxa, jichhakamasa Diosax q'umachaskakituwa. Jani awisax amthapisiñ munt kuna juchanaks lurkt ukxa. Jani juchax nax juchararaxti, kunata. Tatit Jesusawa, qhanpachansa, jiwawayi nan juchanakax layku. Tatitux wilap wartawayi. Tatit Jesusana jiwäwipaxa. Taqi jan wali lurat juchanakaxwa, jupaxa, wali suma q'umacht'askicht'awayxi. Cruzan jupax jiwawayi, chiqansa nax juchxa lurawaskapuntwa. Tatit Jesusawa, jiwawayki nan juchax laykuxa. Ukat juchanakxa janq'u khunutsa juk'amp jila q'umaw tukt'awayxi. Juch lurapxatam laykuxa, Diosana munasiñapat apanukutapxtawa siwa. Diosana jach'a munasiñapa ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuq jiwasanakaru qhispiyarakistu saraki. Jani juchanïxtanti. Jiwasax ukar iyawsañasawa. Diosax kunapach siskituxa. Uksupari chiqasa, juch jumax luraskapintawa. Pero juchanak tuqixa, jucham tuqixa, Tatitu jiwawayi, Jesucristo, ukatxa juchamax jariqawayxtamwa, Tatit Jesucristox cruzan ch'akkatataw jiwi. Jiwasaw t'aqhisiñasäna, pero jupaw t'aqhisiway jiwasanak juchas layku, ukatxa, janiw jiwasax juchanïxtanti. Taqin juch luratap laykuxa, Diosampix apanukutapxiw sixaya. Chiqpachansa, Tatitun jach'a munasiñap tuqixa, jiwasaxa, q'umachataxtanwa, ina ch'usataki, Jesucristo tuqiw qhispiyataxaraktanxa. Nax ukanak walpini, nax p'iqir uskuntirïtx waynatpach, nax juchararat sarakiyät, pastorax sarakïn juchararat, ancianos juchararat, janiw jupanakax janiw ukxa liyt'apxpachanti. Nax janiw juchanïxt sirïtx, narux sawkasipxiritu. Pastoresa, ancianosa, juchaniw siwa, pero jumax jan juchanït sas sarnaqäta sapxitänwa. Pero qillqatan ukham sixa, aka uraqir jutataynawa, jutataynaw qhispiyañataki. Uka jiwawayiwa, juchanakas layku. Taqi jiwasaxa mä castigo katuqañasänwa, t'aqhisiñasän jiwasawa. Jumanakax llakt'atäptati juchanakamatxa? Qillqatanxa siwa. Jumax juch lurtastanti, Tatit Jesusawa juchanakam lanti jiwawayi t'aqhisisa. Ukatxa jariqawaytam juchanakamxa. Waltat jumax juch luraskaktati, amuyt'aptati, ukatawa Diosaxa juchanakasat qhispiyañatakixa, taqi juchanakaswa janq'u khun uñtata tukt'ayawayistu. Taqi jucha luratam tuqixa, jumanakaxa apanuqutayapxätawa Tatitumpixa. Pero waxt'äwip tuqixa, jiwasaruxa Cristo Jesús tuqiwa qhispiyawayistu, q'umachawayistu. Nayaxa leykasaxa, ukatxa walja presidentenakam jikthapta. Ukatxa evangelio ist'asaxa, jupanakax ch'allxtayasipxi chuymanakapxa. Ukatxa naxa mä llakitjamakïn uka maynix, ukat nat juk'amp jila maraniw, ukat juchat p'amp'achayasaxa, ukat kunasa kusisïstu jiwasaruxa, juchampi katuntata, phuqhantatäta ukaxa, amuyatax jani wali jakäwiksnas ukhamaw. Ukat ukharu arunakax puri. Jumax juch lurta, infierno sarañamaw. Pero Tatit Jesusax jutasaxa, jumaxa wali juchararätawa. Ukatxa, jumax juchararätaw sistu, ukhamat janicha. Taqi juchanakap lurata laykuxa, apanukutapxiwa alaxpacha markatxa. Ukampis Diosaxa, jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasarux qhispiyarakistu si. Ukampixa qhispiyatäxtanwa. Tatit Jesucristo tuqi, janiw akax nan aruxäkiti, Diosan arunakapawa. Diosan qillqatapawa. Jiwasax juch lurtanwa. Tatit Jesusaxa jiwasarux q'umacht'istu, jumanakax justo jaqixaptawa sistuwa. Juchararayätanwa, jichhax janiw ukhamaxtanti. Iyawsañawa importantexa. Janiw juchararaxtanti, Tatitur jiwäwipar iyawsapxañäni. A veces juch lurtanwa, sistanwa. Tatit Jesusaxa apawaxiw jiwasanakan juchasxa. Amén. Aka uraqir jutatan Tatit Jesusaxa, cruzana ch'akkata jiwawayi. Juchanakas lanti, jupax cruzan ch'akkata jiwawayi. Taqi jaqinakan juchap layku, janq'u khunut juk'ampi tukt'ayawaxistu jiwasaruxa. Amén. Nayraxa, naxa escuela dominicalaru saririyätwa. Ukatxa naxa waynaskayätwa, ukatxa kakinak manzananak manq'antirïtwa. Nax uka jaqin yapunakap mantsax janit apxatañ munirït frutanakarux. Ukatxa lunthatas, ukat nax wali suma lunthatäkirist ukham amuyasiyätxa, jan ukanak taksusax. Biblian qillqataskatayna. Ukatxa wali suma, wali suma jaqisa lunthat, janiw ukax qillqatäkit Biblianxa. Jichhaxa arrepentisiñamaw uka lurawitanakat arrepentisim sitan pastorax, kutjani puedkati sayät nayax. Taqi juch luratap laykuxa, taqini juch luratapaxa, Diosampix janiw katuqatäpkiti sixaya. Ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuq jiwasanakaru qhispiyarakistu. Uka arunak liyt'asaxa nayax wal kusisiyätxa. Naxa liyt'ayät, jani liyt'axa amuyasirikti. Ukatxa juk'amp juk'amp liyisaxa katxayätxa, ukatxa mayamp mayamp liyiskiriyät aka arunakxa. Cristo Jesús tuqi jiwasaruxa katuqxistuxa. Munasiñap tuqi, Diosan munasiñap tuqi. Ina sumanak llakt'atäsipksta. Janipini mä 10 centavoktanti, ina ch'usaki, ina gratuito, jan pagasaki. Ist'aptati arunakxa, taqi maynit ist'apta, kunas ukat utjixa. Tatituxa juchanakas p'amp'achawayistu. Jumanakarusa q'uma tukt'ayawxaptamxa. Juchararaptati, walt'atani iglesiar sarapxi, ukat jupanak juchanïtwa sasipkiwa. Ukhama jupanakax parlapxi. Pero Tatit Jesusax jiwatayna juchanakas laykuxa. Amuyt'aptati. Romanos 3:10 ukawjitanxa. Qillqatanxa siwa, janiw mä aski jaqisa utjkiti, ni maynisa siwa. Janiw utjkiti maynisa amuyt'asiri, janiraki maynisa Diosaru thaqhirix utjkarakiti siwa. Chiqpachansa janiw khitisa uka liyirjama sarnaqatap laykuxa, Diosampi nayraqatapanxa katuqatäpkiti, uka liyisti jiwasanakar juchanïtasa uñacht'ayañatakikiwa. Ukampis jichhaxa liyixa maysar apanukusaxa, yattanwa kunjamatixa Diosax jiwasanakarux aski jaqita katuqkistu ukxa, ukatsti yatisinwa liyina yatichäwip tuqiwa ukhamaraki profetanak tuqi. Ukatsti taqini jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti. Ukampisa Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqi jiwasanakaruxa qhispiyistu. Taqiniruwa aka arunakax parlxayapxtamxa jumanakaruxa. Juch luraptanxa, lunthatasiwaytan, jan walinak lurawaytan, ukatxa ch'axwawaytan. Jiwasax uka jucham apnaqatañasa, jall ukham yaqhipa amuyasipxi. Ina ch'usatakiw Tatitu justo tuqt'ayawayistuxa. Tatitu Jesucristo tuqi jiwasaxa q'umacht'ataxtan. Cristo Jesús tuqi. Uka arunakaxa janiw juchanïxtati sistuwa. Jupaxa q'umacht'awayistuwa juchanakasatxa. Taqini jiwasaxa, ukatsti taqini juch luratap laykurakiwa, Diosampix janiw katuqatäpkiti sixaya. Pero ina ch'usatakwa munasiñap tuqi Tatit Diosaxa Jesucristo wawap tuqiwa jiwasarux qhispiyarakistuxa. Diosax siwa, wawaxa jiwawayi, jumaxa justoxtawa, jumax janiw juchanïxtati sistu Diosaxa. Ukham amuyt'aptati. Ina ch'usatakwa Tatituxa liyt'apxañän. Ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapan ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuq jiwasanakar qhispiyarakistu, siwa arunakapanxa. Pasir semanaxa nax Estados Unidos sarawayta. Pä presidentempi jikthaptanwayta, sur del Pacífico uksankiripxänwa, nayaxa evangelio jupanakar qhanañchta. Jumanaka ist'apxam aka Tatitun arunakapa sasa jupar sayätxa. Nayax justuxtwa sasaw sista, nax santuxtwa sayätwa. Chiqansa, uka presidente chiqa kunas faltaspaxa, janit juchanïkasma presidentexa, juchaniwa. Chiqaw ukaxa. Pastor, nax juchanïpachati, sasaw si. Janiw nax juchanïkti, jariqatäxaptwa, sasaw jupanakax säna, arunak ist'asaxa. Nax juchararätwa sapxänwa. Jaqin kakipa, manzananakapa manq'supxiritxa. Uka trigonakarux jani takskäti, lunthat siprani takswaykäti, jall ukhaman amuyuxanxa. Mays muyt'ä sasaw sarnaqirïtxa. May kutixa. Ukat anqat mayniw art'asini. Awkixan amigopänwa. Awkixan sutip arsu, jumaxa ukan yuqapataw jiwatäxiw jichhax, ¿no? Ukatxa escapañaxänwa, ukatxa t'ijtañaxänwa. Ukatxa awkixar satanaxa, mantan achunakaxaru mantasi taksutayna, jall ukham sasa. Ukatxa sarxañaxa akatxa. Ukhamawa amigonakjam sarnaqayätxa. Ukanak amtast uka jan wali luratanakxa. Tatitu Jesucristo wartasiwayi wilapa. Na jiwasaruxa q'umacht'awayistu wilapampi. Khunutsa juk'amp janq'u tukt'awayistu. Ni qulisa, qullqis quris chhaqtirikiwa. Pero Tatitun qhispiyawapas janiw chhaqkaspati, wiñayatakiwa. Tatituna Corderopa Jesucristo uka tuqi, wilap tuqi, jiwasaxa wiñay q'umachäwi, perdón, justo, wiñay jakaña katuqawaytanxa, juchax p'amp'acht'awayiwa. Kunas juk'amp sumaxa, jumanakan juchanakamaxa p'amp'achatarakiwa. Wiñayataki, may kutiki, wiñayataki. Tatit Jesucristo wilap tuqi jiwasax jariqatäxtanxa, jumachatäxtan. Tatit Jesusax jiwasaruxa q'umacht'awayistu, aleluya. Jiwasax arunakasampix, jiwasax q'uchupxañäni, juntuki, mayar tukt'asa, wilap tuqi. Jiwasax katuqawaytan qhispiyasiña. Wali kusiskañawa. Nayax uka Biblia liyt'as ukax amuy, entiendo ukatxa, juchatxa p'amp'achataxatätwa, ukat jakawixax trukakiptawayiwa. Nayaxa ministroñ munayäta, ukataw nayax tukt'awayxta ministro. Nayaxa presidentenak jikthaptawayta, ukatxa arunak qhanañchawayta jupanakar, Jupanakaxa qhispiyasiñ katuqawapxiwa. Diosax kuntï lurki ukaxa, wali muspkaña kusiskañarakiwa. Taqiwa uk ist'asaxa ch'allxtayasipxi chuymanakapxa. Ukatxa sapxiwa, juchararayät nayax sapxiwa. Nayaxa juchatxa q'umachatäxtw sasaw yaqhipax wal kusisipxixa. Uka jaqinakaxa juchat p'amp'achayasaxa, wali jupanakaxa kusisipxixa. Ukatxa mä amigo tukt'awayxapxi, walja amigonaka utjapxitu. Walja mä jach'a markanak sartxa. Ina ch'usatak nayaxa juchatx p'amp'acht'asiwayat, nayaxa parlañaxawa Tatituna arunakapxa. Ina ch'usatak p'amp'achasiwayastxa. Mä kutix mä arumänwa. Ukatxa mä 3000 jaqiw tantachasipxatayna. Mä hora, pä hora. Nayaxa kunjamatsa juchatxa p'amp'acht'ayasiwaytxa, uk jupanakarux sayätxa, awisayätxa. Ukat jupanak ist'asax wal kusisipxäna. Kunasa llakisiñaxa, yaqha iglesianaka Corea markanxa, ukat sasipkakiw jupanaka juchararätanwa sasina. Ni jupanakaxa, ukatxa, ukat tantachirinakaxa t'aqhisipxiwa. Kunapachatix Tatituruxa pasakiptaway juchanakasaxa, jiwasax p'amp'achatäxtanwa. Jiwasax p'amp'achatäxtanwa. Amén. Wali kusiskañawa. Nayaxa nax mä pastorätwa. Miembronakamp parlasaxa, iglesia tuqinxa. Tatitu Jesucriston wilapax wartasiwayatayna. Tatitun wilap tuqi jiwasaxa q'umachataxtanwa. Jiwasan juchanakasaxa p'amp'achataxtanwa. Janiw qullqimpi qurimpi alatäkisa, quris qullqis chhiqtirikiwa. Tatit Jesusaxa wilap tuqiwa, jiwasaxa jariqataxtan, perdonataxtanxa. Uka jupawa wiñay jakaña churawayistu. Tatit Jesusawa juchasxa p'amp'acht'awayistu. Mayar tukt'asaki, Tatitur yupaychapxañäni. Wilap tuqiwa, jiwasaxa p'amp'achayasiwayxtan juchanakasxa. Tatituwa, pastor Ock Soo Parkaruxa, juchax p'amp'acht'awayi, jumanakar sukapachparaki. Tatit Jesús jaraqt'awayxistu. Juchamxa q'umacht'awayxtamxa, naruxsax q'umacht'awayxarakituwa. Jupax jiwawayxiwa, juchanakas layku. Janq'u khunut juk'ampi, jiwasaruxa tukt'awayxistu. Ukat jichhax kun luriñas wakt'istuxa, iyawsaw tuqixa, Tatit Jesús, na juchanïtwa sasin. Ukaxa parlañän janiw ukhamäki. Tatit Jesusaxa, jiwasan juchas laykuwa, cruzan jiwawayi, jariqataxtwa, ukatwa, jiwasaxa. Tatitur iyawsaw tuq jaktanxa. Jupawa p'amp'acht'away juchanakasxa. Jiwasax juchararätatxa, juchatxa sarañasänwa infiernoru. Tatit Jesusawa juchanakas layku t'aqhisiwayi, jiwawayi, ukatxa juchaxaxa p'amp'achataxtwa, jichhaxa justo jaqiru tukt'awaxitu. Uka iyawsañampi jiwasax Tatitur makhatañänixa, chiqpachans Tatituxa, jumanakan jakawinakan jakkasaxa, irnaqaniwa. Romanos 3:19-nxa. Yatiraktan leyix khitinakatixa uka leyinkapki ukanakaruxa parli, taqpacha amuyakipxasiñapataki. Ukhamata taqi jakir jaqinakaxa Diosana maldicionap puriñapataki. Chiqpachansa janiw khitisa uka leyirjama sarnaqatap laykutixa Diosan nayraqatapanxa katuqatäpkaniti. Uka leyixa jiwasanakaruxa juchanïtas uñacht'ayañatakiwa. Ukampis jichhaxa leyix maysar apanukusaxa yattanwa, kunjamatixa Diosax jiwasanakarux aski jaqita katuqkistu. Ukasti yattanwa leyina yatichäwipa tuqi, ukhamaraki profetanak tuqi. Jumanakax iyawsapxam. Taqini juchi luratap layku, Diosaxa kunjamatixa jiwasaruxa aski jaqit katuqkistaspana, ukaxa Jesucristo iyawsas laykukiwa, janirakiwa yaqhañasa utjkiti. Tatitun nayraqatapanxa, wal muspartan luräwipatxa. Walja maranak nan juchaxax p'amp'acht'ataxtwa. Ukatawa nayaxa arunakxa qhanañchiñ qalltawaytxa. Ukaxa iglesia taypisanxa jiwasa jucharakat p'amp'acht'at wali kusisitat. Ukatxa qhanañchañasawa. Jiwasaxa janiwa Tatitun waxt'aptuxa inach'ustakwa jiwasaxa juchanakastxa q'umacht'ataxtanxa. Jani juchararaxtanti. Ukatsti taqini juch luratap laykusti Diosatxa janiwa katuqatäpkiti siwa. Ukampis Diosax jupan jach'a munasiñapana ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuq jiwasarux qhispiyarakistu sarakiwa. Jilatanaka, kullakanaka. Tatitux saptamwa. Jumanakax justuxaptaw ina ch'usataki. Tatitu Jesucristo wilap tuqi jumanak juchanakamax jariqt'ataxi. Jichhax juchararaxaptati, janixaya, janixa juchanïxaptati. Aun cuando juch luraskakstaxa, inas juma juchanït saskakstaxa, Tatit Jesusaxa taqi juchanakas p'amp'acht'awayxatutu. Nayaxa aski chiqa jaqixtu. Jumanakas ukapachparaki, Diosaxa kusisitawa. Tatitun bendicionapaxa ukhamaw. Jani taqin pastorapxas wali askispawa. Chiqasa akham arunak yatiqasaxa, Tatit Jesusa cruzan jiwatayna juchanakas layku. Kunapachatix jiwawaykixa, jiwasan juchasxa p'amp'acht'awaxistu, perdonawaxistu, wiñayataki. Ukham amuyt'aptati, Tatit Jesucristo wilap tuqiwa jiwasax p'amp'achataxtanxa. Jani qurimpis qullqis chhaqtirikiw quris qullqisa. Tatitu Cordero Jesucristo wilapap tuqiw jiwasaxa q'umachataxtanxa. Iyawsapxam taqi uka arunakaparu. Nayaxa achikt'apsmawa. Yaqhanakarusa parlxayt'apxaraki. Jisa, juch lurtanwa. Jan wali jaqiyätanwa. Tatituxa jupa jiway jiwas lanti. Ukat janq'u khunur uñt'ataw tukt'awax juchanakasaxa. Jichhaxa vueltat juchar purix kamachasa. Jiwasaxa iyawsaskakiñäni jiwäwiparu. Tatit Jesusaxa qhispiyañatakixa, jupaxa q'umacht'awaxistuwa. Jumanakax kusisipxa, orapxañäni. Dios Awkixa, Walt'ataniwa akaruxa tantachasipta. Tatit Jesusaxa kunjams jiwawayatan ukanakat parlapta. Q'umacht'awayxapxituwa jichhüruxa. Dios pagarapxtuwa Tatituru q'umacht'atapata. Juchanaksa kuna tukt'awayxa. Taqi mayniwa Tatitur jach'añchapxta, Dios pagarapxsmawa, sapa mayni jilanakaru bendist'arakim Tatitu. Jesucriston sutipxaru. Amén. Dios pagara.